Vous marchez doucement sur le sol de terre battue, encore tiède des dernières caresses du soleil qui s'est retiré derrière les toits de chaume et d'ardoise. Le crépuscule ne tombe pas brusquement ici, il s'installe comme une respiration lente, une transition presque imperceptible entre le jour et l'obscurité. Les ombres des maisons à colombages s'allongent, se rejoignent, puis fusionnent en une seule nappe d'ombre qui recouvre les ruelles étroites. L'air, qui portait encore la chaleur des fours à pain et des corps affairés quelques heures plus tôt, commence à se rafraîchir, apportant avec lui l'odeur du bois fumé, de la paille humide et de la terre mouillée par les seaux d'eau jetés devant les seuils pour faire retomber la poussière. Vous sentez sous vos pieds la texture inégale du chemin, ici un caillou roulé par des pas innombrables, là une ornière creusée par les roues des charrettes, plus loin une plaque de boue séchée qui craque presque imperceptiblement sous votre poids. Autour de vous, les bruits du jour s'estompent progressivement. Le martèlement du forgeron a cessé depuis longtemps, ne laissant que l'écho lointain du dernier coup de marteau résonnant encore dans la mémoire du village. Les cris des marchands, les rires des enfants qui jouaient entre les échoppes, le brouhaha des places publiques, tout cela se dissout dans le silence qui monte du sol comme une brume. Seuls persistent quelques sons épars, le grattement d'une souris dans la paille d'un toit, le froissement d'une chouette prenant son envol depuis le clocher de l'église, le murmure étouffé d'une conversation derrière une fenêtre au volet entrebâillé. La lumière dorée du couchant s'accroche encore aux pointes des flèches et aux ardoises les plus hautes, mais dans les ruelles en contrebas, l'obscurité commence déjà à s'installer, épaisse et familière. Vous levez les yeux vers une fenêtre éclairée au premier étage d'une maison à pans de bois. À travers l'ouverture protégée par une peau de bête tendue, vous distinguez la silhouette floue d'une femme penchée sur un ouvrage, la lueur vacillante d'une chandelle projetant son ombre agrandie sur le mur de torchis. Cette lumière tremblotante semble fragile, presque vivante, comme si elle respirait au rythme lent des gestes de celle qui l'entretient. Plus loin, devant l'auberge dont l'enseigne de fer forgé grince doucement sous la brise naissante, un homme sort en titubant légèrement, referme la porte derrière lui en la poussant du genou, et s'éloigne en marmonnant une chanson à moitié oubliée. La porte, en se refermant, laisse échapper un bref nuage de chaleur et l'odeur forte du vin aigre et de la viande rôtie, puis le battant retrouve son encadrement avec un claquement sourd qui résonne un instant dans la rue désertée. Vous continuez votre chemin, longeant les murs de pierre dont la surface rugueuse retient encore un peu de la chaleur accumulée pendant les heures diurnes. Vos doigts effleurent parfois cette pierre tiède, contrastant avec la fraîcheur qui commence à monter du sol. L'obscurité gagne du terrain, mais elle n'est pas totale, elle est parsemée de points lumineux épars, une bougie dans une chambre, un feu de tourbe dans une cheminée, la lanterne suspendue devant l'écurie du Seigneur dont la flamme protégée par du verre grossier projette un halo jaune pâle sur les pavés mouillés. Ces lueurs ne cherchent pas à vaincre la nuit, elles coexistent avec elle, créant des îlots de présence humaine dans l'immensité calme de l'obscurité médiévale. Le ciel, dégagé ce soir, commence à se piquer de points lumineux, d'abord Vénus, éclatante et solitaire à l'ouest, puis progressivement les constellations familières aux habitants de cette ville, la Grande Ourse, Cassiopée assise sur son trône céleste, le scintillement froid des étoiles d'hiver qui semble plus proche ici, dans l'absence totale de lumière artificielle pour les concurrencer. Vous vous arrêtez un instant au coin d'une rue, là où deux ruelles se croisent en formant un petit carrefour pavé. L'air est maintenant nettement plus frais, vous sentez cette fraîcheur sur votre nuque, dans le creux de vos poignets. Une brise légère descend des collines environnantes, apportant avec elle l'odeur des forêts proches, résine de pin, humus forestier, et parfois le cri lointain d'un renard ou le ululement d'un hibou. Dans cette obscurité presque complète, vos autres sens s'aiguisent. Vous percevez le murmure presque inaudible d'un ruisseau canalisé qui court le long de certaines rues, alimentant les fontaines du jour et emportant les eaux usées vers la rivière. Vous sentez l'humidité qui commence à perler sur les toiles d'araignée tendues entre les poutres apparentes des maisons. Vous entendez le souffle léger du vent dans les roseaux des toits, ce froissement continu et apaisant qui berce la ville endormie. Une chauve-souris frôle votre visage à quelques centimètres, son passage signalé uniquement par un déplacement d'air presque imperceptible et le battement rapide, presque silencieux, de ses ailes membraneuses. Personne ne craint ces créatures ici, elles font partie de la nuit comme les étoiles font partie du ciel. Vous reprenez votre marche, vos pas devenant plus lents, plus mesurés, comme si la ville elle-même vous invitait à ralentir, à vous fondre dans son rythme nocturne.
Devant une maison plus grande que les autres, dont la façade de pierre taillée indique la demeure d'un notable, vous remarquez une mince lueur filtrant sous la porte massive. À l'intérieur, quelqu'un veille encore, peut-être le maître des lieux rédigeant des comptes à la lueur d'une chandelle de suif, ou sa femme cousant près du feu mourant. La fenêtre du rez-de-chaussée est obstruée par un épais rideau de laine, mais par une fente presque invisible, un filet de lumière dorée s'échappe et dessine une fine ligne oblique sur les pavés humides. Vous vous approchez instinctivement de cette lumière, non pour voir à l'intérieur, mais pour sentir sa présence, cette simple preuve que derrière ces murs épais, la vie continue dans son rythme lent et nocturne. L'odeur qui émane de cette maison est différente de celle des demeures plus modestes. Moins de fumée de bois ordinaire, plus de cire d'abeilles et d'herbes séchées suspendues aux poutres pour parfumer l'air. Vous poursuivez votre chemin vers le centre de la ville, là où se dresse l'église paroissiale avec sa tour massive qui se découpe maintenant nettement contre le ciel étoilé. Le clocher ne sonnera plus avant l'aube, l'angélus du soir a déjà retenti, appelant les fidèles à la prière du crépuscule avant que chacun ne se retire chez soi. Mais même silencieuse, la tour exerce une présence rassurante, ancrée dans la terre comme un gardien immobile veillant sur les rêves des habitants. Près du porche de l'église, un chien errant lève la tête à votre approche, renifle l'air un instant, puis se rallonge sur le seuil de pierre où il a trouvé un abri pour la nuit. Ses yeux brillent un bref instant dans l'obscurité avant de se fermer à nouveau, confiants. Vous contournez l'église et descendez vers le quartier des artisans, où les échoppes sont fermées par de lourdes planches clouées. Ici, l'obscurité est plus profonde, car les ruelles sont plus étroites et les maisons plus hautes, empêchant même la faible clarté des étoiles d'atteindre le sol. Mais cette obscurité n'est pas menaçante, elle est familière, connue de tous ceux qui vivent ici depuis leur naissance. Chaque habitant pourrait parcourir ces ruelles les yeux fermés, reconnaissant chaque bosse du chemin, chaque marche inégale, chaque recoin où l'humidité persiste même en été. Vous sentez sous vos pieds la pente douce qui mène vers la rivière. L'air devient plus humide, plus frais encore, chargé de l'odeur de l'eau courante et des roseaux qui bordent les berges. Au loin, le murmure de la rivière se fait plus distinct, accompagné parfois du clapotis d'un poisson sautant à la surface ou du cri d'un oiseau aquatique dérangé dans son sommeil. Sur l'autre rive, de l'autre côté des remparts de la ville, commence la campagne plongée dans une obscurité presque absolue, où seuls les feux de quelques fermes isolées percent çà et là le voile noir de la nuit rurale. Mais ici, à l'intérieur des murs, la nuit appartient à la ville, à ses rythmes propres, à ses respirations syncopées. Vous vous arrêtez près d'un puits public, dont la margelle de pierre est lisse sous vos doigts, usée par des générations de mains puisant l'eau. Le couvercle de bois est fermement en place, personne ne viendra puiser avant l'aube, quand les femmes arriveront avec leurs seaux et leurs conversations du matin. Pour l'instant, le puits dort comme tout le reste. Vous levez à nouveau les yeux vers le ciel, les étoiles sont maintenant innombrables, formant une voûte scintillante qui semble si proche que vous pourriez presque tendre la main et en cueillir une poignée. La voie lactée traverse le ciel comme une traînée de poussière d'argent renversée par un dieu distrait. Dans cette lumière stellaire diffuse, vous distinguez à peine les contours des toits alentours, les silhouettes des cheminées d'où s'échappent encore quelques volutes de fumée, les formes sombres des pigeons endormis sur les fêtes des toits. Le temps lui-même semble s'être dilaté, étiré comme le crépuscule qui a précédé cette nuit. Les heures ne sont plus comptées par des aiguilles mécaniques mais par les changements subtils de la température, par le déplacement imperceptible des ombres projetées par les rares lumières, par la progression lente de la lune qui commence à peine à se lever à l'est, teintant le ciel d'une lueur grisâtre presque invisible. Vous respirez profondément l'air nocturne, chargé de tant de présences invisibles, la sueur séchée des travailleurs de la journée, la fumée des foyers, l'humidité de la rivière, le parfum résiduel des herbes aromatiques séchant dans les greniers, le relent lointain des écuries et des enclos à bestiaux. Chaque inspiration est une carte olfactive de la ville endormie, une histoire racontée non par des mots mais par des molécules flottant dans l'air froid. Vos pas vous conduisent maintenant vers une petite place où se dresse la fontaine centrale, silencieuse à cette heure, son bassin de pierre rempli d'eau noire reflétant les étoiles comme un miroir inversé. Autour de la place, les maisons des marchands plus prospères ferment leurs volets de bois massif, mais certaines fenêtres laissent encore filtrer une lueur, ici celle d'un comptable vérifiant ses livres de compte à la chandelle, là celle d'une mère berçant un enfant fiévreux, plus loin celle d'un vieillard incapable de trouver le sommeil,
contemplant les flammes de son foyer comme on contemple les souvenirs d'une vie entière. La nuit médiévale n'est pas un temps vide, c'est un temps habité différemment, peuplé de rêves, de veilles silencieuses, de conversations murmurées, de prières chuchotées dans l'obscurité des chambres. Vous vous asseyez un instant sur le rebord de pierre de la fontaine, la surface froide traversant le tissu de vos vêtements, ancrant votre conscience dans le présent physique de cette nuit ancienne. L'eau du bassin est parfaitement immobile maintenant, reflétant avec une précision presque surnaturelle la constellation d'Orion qui commence à monter à l'horizon et vous pourriez rester ainsi des heures, simplement à écouter la ville respirer autour de vous, ce souffle lent et régulier composé de milliers de respirations individuelles synchronisées par le sommeil, ponctuées parfois par un soupir, un murmure dans un rêve, le craquement d'une poutre refroidissant dans une maison, le lointain aboiement d'un chien répondant à un bruit imperceptible pour l'oreille humaine. La lune monte imperceptiblement, son croissant fin projetant maintenant une ombre nette de votre silhouette sur les pavés mouillés. Cette lumière argentée transforme progressivement la nuit. Les ombres deviennent plus définies, les contours des objets plus nets, l'obscurité elle-même semble se diluer légèrement, comme du lait versé dans de l'eau noire. Mais cette clarté lunaire ne chasse pas la nuit, elle la transfigure, lui donnant une texture nouvelle, plus douce, plus onirique. Vous vous levez de votre siège improvisé et reprenez votre marche sans but précis, laissant vos pieds choisir le chemin à suivre dans ce dédale de ruelles qui serpente entre les maisons serrées les unes contre les autres comme pour se protéger du froid nocturne. Vous passez devant l'entrée d'une ruelle si étroite que deux personnes ne pourraient s'y croiser. Dans cette fente d'obscurité presque totale, l'air est plus froid encore, stagnaté, chargé de l'odeur de moisi des murs rapprochés et de l'humidité persistante qui suinte entre les pierres mal jointoyées. Vos épaules frôlent presque les façades de part et d'autre, et dans cette proximité forcée avec la matière brute de la ville, vous sentez la vie silencieuse. Des lieux, les minuscules mouvements des insectes dans les interstices du bois, la lente respiration du torchis qui se contracte sous l'effet du froid nocturne, le goutte à goutte régulier d'une eau invisible tombant quelque part dans l'obscurité, comptant les secondes avec une patience minérale. Au fond de cette ruelle, une porte basse s'entr'ouvre légèrement, poussée par une main prudente, et une femme en robe de nuit simple passe la tête, scrutant l'obscurité avant de sortir pour se rendre aux latrines communes situées au fond de la cour. Elle tient à la main un pot de chambre enveloppé dans un linge, et son souffle forme de petits nuages blancs dans l'air froid. Elle ne vous voit pas ou peut-être devine-t-elle simplement une présence, car elle marque une pause infime, tend l'oreille, puis poursuit son chemin sans hâte, habituée à partager ses espaces nocturnes avec d'autres silhouettes fantomatiques. Le craquement de la porte en se refermant derrière elle résonne comme un point final à cette brève scène domestique, et vous poursuivez votre route, émergeant de la ruelle étroite sur une place plus large où la lueur lunaire baigne les façades de pierre d'une teinte bleutée presque irréelle. Ici, le vent circule plus librement, apportant avec lui le parfum lointain des champs après la pluie et le murmure assourdi de la rivière qui borde la ville à l'ouest. Sur le seuil d'une maison plus imposante, un chien de garde lève la tête à votre passage, ses oreilles se dressent un instant, mais il ne grogne pas, il reconnaît dans votre démarche lente et sans menace celle d'un habitant de la nuit, non d'un intrus. Ses yeux brillent comme deux braises éteintes avant qu'il ne repose son museau sur ses pattes avant et ne ferme les paupières avec un soupir profond. Vous contournez la place en suivant le tracé naturel des ruelles, vos pas vous guidant vers le quartier des tanneurs, situé près de l'eau pour les besoins du métier. Même à cette heure, l'odeur persiste moins forte qu'en plein jour, mais encore présente comme un souvenir tenace dans l'air humide, cuir mouillé, écorce de chêne utilisée pour le tannage, et cette note âcre caractéristique qui fait froncer le nez même dans l'obscurité. Les ateliers sont clos, les cuves vides ou remplies d'eau de rinçage qui attendra le travail du lendemain, mais l'empreinte olfactive du métier imprègne les murs, les sols, les vêtements de ceux qui y travaillent. Un chat noir traverse silencieusement la rue devant vous, son pelage absorbant presque entièrement la faible lumière ambiante, ne laissant deviner sa présence que par le mouvement fluide de sa silhouette et le reflet fugace de ses prunelles jaunes. Il s'arrête un instant au milieu du chemin, vous observe sans crainte ni curiosité excessive, puis poursuit son chemin vers une destination connue de lui seul, ses coussinets ne produisant aucun son sur les pavés humides de rosée naissante. Vous atteignez maintenant le rempart sud de la ville, là où les maisons s'arrêtent brusquement pour laisser place à la muraille massive de pierre grise, haute de plusieurs toises,
renforcés par des tours de guet espacées régulièrement. La lune, plus haute maintenant dans le ciel, dessine les contours de cette fortification avec une précision presque théâtrale, allongeant les ombres des créneaux et faisant scintiller la rosée sur les herbes folles qui poussent entre les pierres disjointes. Au sommet du rempart, une lanterne brûle encore, protégée par un abri de bois, signalant la présence des gardes qui accomplissent leur ronde nocturne. Vous entendez parfois le bruit sourd de leurs pas sur le chemin de ronde, le cliquetis étouffé d'une épée heurtant accidentellement la pierre, une tour tenue dans le froid de la nuit. L'un d'eux s'arrête près d'une meurtrière, regarde un long moment vers l'extérieur des murs, vers les champs plongés dans l'obscurité, les bois lointains où les loups rôdent parfois en hiver, les routes désertes qui mènent vers d'autres villages endormis sous la même couverture étoilée. Il ne cherche pas à voir quelque chose de précis, il regarde simplement la nuit, comme on contemple un visage familier. Puis il reprend sa marche, et le silence retombe, plus profond encore après cette brève interruption. Vous posez la main sur la pierre du rempart, sentant sous vos doigts la rugosité ancienne, les marques d'usure laissées par des siècles de mains s'appuyant ici, regardant le même horizon, respirant le même air froid. Cette pierre a connu des nuits de siège et des nuits de paix, des nuits de fête et des nuits de deuil, et elle demeure impassible, accumulant les souvenirs dans son grain silencieux. Vous vous éloignez du rempart et redescendez vers le cœur de la ville, là où les rues se resserrent à nouveau, formant un dédale protecteur contre le vent nocturne. L'air devient plus doux, plus confiné, chargé des odeurs mêlées des cuisines refroidies, des étables attenantes aux maisons, du foin sec entassé dans les greniers. Une fenêtre s'ouvre doucement au premier étage d'une maison à colombage, et une main jette dehors les cendres d'un foyer éteint, les particules fines flottent un instant dans la lumière lunaire avant de retomber en silence sur le sol. Puis la fenêtre se referme, et le calme reprend ses droits. Vous passez devant l'échoppe d'un boulanger dont le four, bien que refroidi, exhale encore une chaleur résiduelle perceptible même à travers le bois de la porte close. Demain avant l'aube, ce four sera rallumé, les premières boules de pâte pétries dans l'obscurité par des mains expertes. Mais pour l'instant, tout repose dans l'attente paisible du cycle quotidien. Plus loin, le grincement presque imperceptible d'une enseigne de fer forgé, celle d'un tonnelier, se balance sous l'effet d'une brise légère, rythmant le silence de sa mélopée métallique et intermittente. Ce son, loin de troubler la quiétude, l'enrichit, lui donne une texture, une dimension temporelle qui rappelle que même l'immobilité possède son propre mouvement. Vous vous arrêtez devant une maison plus modeste, au toit de chaume épais recouvert de neige fondante malgré la saison tardive, et vous percevez à travers la paroi de torchis les sons étouffés d'une famille endormie. Le souffle régulier d'un adulte, le murmure d'un enfant parlant dans son sommeil, le craquement du lit de bois sous le poids d'un corps qui se retourne. Ces sons ne sont pas des interruptions du silence, ils en font partie intégrante, comme les battements du cœur font partie du repos. Une chauve-souris passe à nouveau, plus près cette fois, son vol erratique dessinant des arabesques invisibles dans l'air nocturne, chassant les derniers insectes attirés par la chaleur résiduelle des toits. Vous levez les yeux vers le ciel et constatez que la lune a poursuivi sa course, maintenant haute et presque au zénith, projetant des ombres nettes et précises qui transforment la géographie familière des rues en un paysage nouveau, presque étranger dans sa symétrie parfaite. Les toits en pente jettent des triangles d'ombre qui se chevauchent comme des pièces d'un puzzle cosmique, les cheminées dressent leurs silhouettes noires contre la clarté lunaire, les poutres apparentes des maisons à colombage dessinent sur les façades des motifs géométriques complexes que le jour ne révèle jamais. Cette lumière froide et sans chaleur possède sa propre beauté, une esthétique de la simplicité et de la vérité crue, débarrassée des illusions dorées du soleil. Elle ne flatte pas les visages ni les paysages, elle les révèle dans leur essence minérale, dans leur vérité de matière et d'ombre. Vous poursuivez votre déambulation vers l'est de la ville, là où se concentrent les demeures des artisans plus prospères, drapiers, orfèvres, marchands de draps, dont les maisons à plusieurs étages dominent les ruelles plus modestes. Ici, les portes sont renforcées de ferrures ouvragées, les volets plus épais, les murs mieux entretenus. Pourtant, même dans ce quartier plus aisé, la nuit impose son égalité fondamentale. Les riches comme les pauvres dorment sous la même couverture d'obscurité, respirent le même air froid, sont bercés par les mêmes bruits nocturnes. Une lumière vacille encore dans une chambre haute, celle d'un marchand comptant peut-être ses bénéfices de la journée ou rédigeant une lettre destinée à un correspondant lointain.
La chandelle projette son ombre agrandie sur le mur opposé, une silhouette démesurée qui se penche sur un écritoire, plume à la main, tête inclinée dans la concentration silencieuse. Puis la lumière s'éteint d'un souffle, et la fenêtre devient noire, absorbée par la nuit universelle. Vous longez maintenant une ruelle qui descend en pente douce vers la rivière, et l'humidité dans l'air devient plus perceptible, se déposant en fines gouttelettes sur votre visage et vos mains. L'odeur de l'eau courante se mêle à celle des roseaux et des algues qui tapissent les berges, créant un parfum propre à ce lieu de passage entre la ville et la nature sauvage. Le murmure de la rivière s'amplifie à mesure que vous approchez, non pas un bruit agressif mais une présence continue, un fond sonore liquide sur lequel se détachent les autres sons de la nuit. Le cri d'une chouette pêcheuse perchée sur un saule penché, le clapotis régulier d'un morceau de bois flottant heurtant la berge, le frôlement des roseaux sous la caresse du vent nocturne. Sur le pont de bois qui enjambe la rivière au sud de la ville, une lanterne solitaire brûle encore, accrochée à un poteau par une cordelette de chanvre. Sa flamme vacille dans le courant d'air qui traverse l'arche du pont, projetant sur l'eau noire des reflets tremblotants qui dansent au rythme capricieux des remous. Vous vous approchez du parapet grossier du pont et regardez l'eau couler sous vos pieds, une surface presque invisible dans l'obscurité, mais dont vous devinez le mouvement par le chuintement régulier et le scintillement intermittent des étoiles capturées un instant avant d'être emportées vers l'aval. Quelque part en amont, un poisson saute hors de l'eau avec un bruit mat suivi d'un éclaboussement bref, puis le silence reprend, plus profond après cette infime perturbation. Vous restez un long moment appuyé contre le bois rugueux du parapet, laissant le froid de la nuit pénétrer lentement vos vêtements, vos muscles, votre conscience. Ce froid n'est pas désagréable, il est purificateur, il ancre votre présence dans le moment présent, il dissout les frontières floues entre votre corps et l'environnement nocturne. Vous devenez partie intégrante de cette nuit médiévale, non plus un observateur extérieur, mais une présence parmi d'autres, respirant le même air, foulant le même sol, partageant le même silence avec les dormeurs, les veilleurs, les bêtes nocturnes et les pierres millénaires. Le temps lui-même semble avoir perdu sa rigidité mécanique pour adopter la fluidité de l'eau sous le pont, la lenteur des nuages traversant la face de la lune, le rythme biologique des respirations endormies. Une heure pourrait être un instant pourrait contenir une éternité. Vous quittez le pont et remontez vers le quartier nord, là où les maisons se font plus espacées, laissant place à de petits jardins clos où poussent herbes médicinales et légumes rustiques. L'air ici sent la terre retournée, la menthe sauvage, le thym écrasé sous vos pas involontaires. Dans l'obscurité, vous devinez les formes basses des carrés potagers délimités par des pierres, les tuteurs de bois attendant les haricots du printemps prochain, les ruches de paille alignées contre un mur abrité du vent. Un lièvre traverse silencieusement le jardin voisin, ses oreilles dressées guettant le moindre danger, son pelage gris se confondant presque parfaitement avec l'ombre des buissons. Il s'immobilise un instant, vous regarde sans peur apparente, puis repart d'un bond souple vers l'abri des haies. Vous atteignez la rue principale qui traverse la ville d'est en ouest, plus large que les ruelles latérales, pavée de grosses pierres inégales usées par le passage des siècles. Au centre, le caniveau ouvert charrie encore un filet d'eau claire venu des fontaines supérieures, et vous entendez son murmure discret tandis qu'il serpente vers la rivière. Les façades des maisons qui bordent cette artère sont plus imposantes, certaines ornées de sculptures naïves représentant saints protecteurs ou symboles des corporations, un marteau de forgeron ici, une paire de ciseaux de tailleur là, une balance de marchand plus loin. Même dans l'obscurité, ces signes identitaires persistent, rappelant l'ordre social qui structure la vie diurne de la cité. Mais la nuit les neutralise doucement, les réduisant à de simples reliefs dans la pierre, privés temporairement de leur fonction symbolique. Une porte s'ouvre soudain sur votre droite, laissant échapper un rectangle de lumière chaude et l'odeur riche du pain frais. L'auberge commence ses préparatifs. Matinaux bien avant l'aube. Un apprenti sort avec un seau, se dirige vers le puits public situé au carrefour, ses pas encore lourds de sommeil. Il ne vous voit pas dans l'ombre du porche où vous vous êtes instinctivement écarté, et vous l'observez accomplir sa tâche routinière avec une lenteur presque rituelle. Puiser l'eau, la sentir pour en vérifier la fraîcheur, reboucher le puits, repartir vers la chaleur de l'auberge. La porte se referme derrière lui, emprisonnant à nouveau la lumière et les odeurs à l'intérieur, et la rue retrouve son obscurité presque totale,
troublé uniquement par la lueur décroissante de la lune qui commence maintenant sa descente vers l'ouest. L'air devient progressivement plus froid encore, ce froid particulier qui précède l'aube, ce moment où la Terre a rendu toute la chaleur accumulée pendant la journée et attend, dans une patience minérale, les premiers rayons du soleil pour renaître. Vous sentez ce froid pénétrer vos os, non comme une agression mais comme une purification, comme si la nuit vous lavait lentement de toutes les impuretés du jour, vous préparant à une renaissance silencieuse. Vous vous arrêtez devant l'église paroissiale dont la masse sombre domine le quartier central. Le porche ouest, sculpté de scènes bibliques à peine discernables dans l'obscurité, forme une arcade protectrice sous laquelle l'air semble plus calme, comme si le bâtiment lui-même retenait son souffle dans l'attente de l'office matinal. Les pierres du seuil, usées par des générations de fidèles, sont lisses et froides sous vos paumes lorsque vous vous appuyez un instant contre le montant de la porte. À l'intérieur, derrière les lourds battants de chêne cloués de fer, le silence est différent, plus dense, plus sacré, peuplé de la présence invisible des saints de pierre et du Christ de bois veillant sur l'autel vide. Un cierge brûle peut-être encore près du tabernacle, entretenu par le bedeau qui accomplira bientôt sa ronde matinale, mais de l'extérieur, rien ne trahit cette veille éternelle. Vous contournez l'église et pénétrez dans le cimetière adjacent, où les pierres tombales anciennes se dressent comme des dents brisées dans l'herbe haute. Ici, la nuit possède une qualité particulière, plus respectueuse, plus méditative. Le vent lui-même semble murmurer plus doucement en passant entre les stèles, comme s'il craignait de troubler le repos des morts. Vous marchez lentement entre les sépultures, lisant parfois au clair de lune les inscriptions à peine visibles, noms oubliés, dates effacées par la pluie et le temps, prières gravées dans la pierre avec une foi aujourd'hui éteinte. Ces morts ne sont pas absents, ils sont présents dans l'air froid, dans le silence épais, dans la mémoire silencieuse des pierres qui portent encore leur nom. Une chouette hulotte perchée sur le toit de la sacristie pousse son cri mélancolique et le son se répercute entre les tombes comme une réponse venue d'un autre monde. Puis le silence retombe, plus profond encore après cet appel nocturne. Vous quittez le cimetière par une petite porte de bois vermoulu qui grince doucement sur ses gonds, et vous vous retrouvez dans une ruelle résidentielle où quelques maisons montrent déjà des signes d'éveil, une fenêtre entr'ouverte pour aérer la chambre avant le lever du soleil, une cheminée d'où commence à s'échapper une mince volute de fumée grise, le bruit étouffé d'un broc d'eau versé dans une bassine. La nuit ne s'achève pas brusquement ici, elle se dissout lentement, comme du sucre dans l'eau, laissant place à cette période indécise entre ténèbres et lumière que les habitants appellent l'heure bleue. Le ciel à l'est perd progressivement son noir profond pour adopter une teinte indigo puis gris perle, et les étoiles les plus faibles commencent à pâlir, comme des braises mourantes. Mais la lune, bien que déclinante, projette encore sa lumière argentée sur les toits occidentaux, créant ce moment unique où deux lumières coexistent, celle qui s'en va et celle qui arrive, sans se combattre, simplement se succédant dans un échange millénaire. Vous vous asseyez sur le seuil d'une maison inoccupée, le bois usé du perron offrant un appui confortable pour votre dos fatigué de veille. Vos paupières deviennent plus lourdes maintenant, le froid de la nuit ayant lentement épuisé vos réserves de chaleur corporelle. Mais cet épuisement n'est pas désagréable, il est naturel, il appartient au cycle de la nuit elle-même. Vous regardez le ciel changer imperceptiblement minute après minute, les constellations pivotant vers l'ouest selon leur ronde éternelle, la planète Mars brillant d'un éclat rougeâtre au-dessus des toits du quartier des Teinturiers. Dans une écurie proche, un cheval remue dans sa stalle, son sabot frappant le sol de terre avec un bruit sourd qui résonne dans le silence matinal naissant. Puis un coq chante, pas encore l'appel triomphal de l'aube, mais un essai hésitant, presque interrogatif, comme s'il voulait s'assurer que la nuit touchait bien à sa fin. Sa voix traverse la ville endormie, rebondit contre les façades de pierre, et quelque part au loin, un autre coq lui répond, puis un troisième, créant une conversation aviaire qui annonce sans hâte le renouveau du jour. Mais pour l'instant, la nuit règne encore, intacte dans son essence, généreuse dans son silence, profonde dans son mystère. Et vous, simple voyageur nocturne, vous vous laissez porter par ce flot obscur, respirant au rythme lent de la ville endormie, devenant vous-même ombre parmi les ombres, souffle parmi les souffles, présence silencieuse dans l'immensité paisible de la nuit médiévale. Vos yeux se ferment lentement, non de fatigue mais d'abandon, et dans cette semi-conscience entre veille et sommeil, vous entendez encore le vent dans les roseaux des toits,
le goutte-à-goutte régulier d'une gouttière, le soupir lointain d'un dormeur rêvant peut-être de cette même nuit que vous habitez en ce moment présent. Le monde extérieur se dissout doucement, remplacé par la cartographie intérieure du repos, et vous glissez vers cet état intermédiaire où les frontières entre rêve et réalité, entre passé et présent, entre vous et la nuit elle-même deviennent perméables, fluides, infiniment douces. La lune poursuit sa course silencieuse au-dessus des toits endormis, les étoiles pâlissent une à une sans bruit, et quelque part dans la ville, une première fenêtre s'éclaire, une flamme vacillante qui perce l'obscurité. Comme une promesse. Mais vous ne voyez plus cette lumière, votre conscience flotte maintenant dans cet espace entre les mondes, bercée par le rythme millénaire de la nuit qui se retire doucement, laissant derrière elle le souvenir tangible de son passage. L'humidité sur les toits, le froid dans les ruelles, le silence dans les cœurs endormis, et cette paix profonde, ancienne, qui précède toujours la renaissance du jour. La flamme vacillante qui perce l'obscurité comme une promesse devient peu à peu une lueur stable, puis une clarté dorée qui éclaire le visage ridé d'une femme âgée penchée sur son foyer. Ses mains calleuses, marquées par des décennies de lessive et de cuisine, alimentent délicatement les braises avec des brindilles sèches, soufflant doucement jusqu'à ce que les flammes lèchent le bois avec un crépitement presque silencieux. La fumée monte en volutes bleutées vers le trou d'évacuation du toit, portant avec elle l'odeur âcre du genévrier brûlé et du pain d'écorce utilisé comme amorce. Dans la pièce voisine, un enfant remue sous sa couverture de laine grossière, attiré par la chaleur naissante, il ne se réveille pas encore pleinement, mais son corps perçoit instinctivement ce changement de température, cette promesse de chaleur après les longues heures froides de la nuit. Vous, toujours assis sur le seuil de bois, sentez ce même changement dans l'air ambiant, une infime augmentation de la température venue des cheminées voisines qui commencent à percer le froid minéral de l'aube. Vos paupières, lourdes de cette veille prolongée, s'entr'ouvrent à peine, laissant filtrer une perception floue du monde en mutation autour de vous. Le ciel à l'est n'est plus gris perle mais adopte maintenant une teinte rosée, presque imperceptible, comme si quelqu'un avait dilué une goutte de vin dans un seau d'eau claire. Les étoiles les plus brillantes, Sirius, Capella, Aldébaran, persistent encore, mais leur éclat s'est adouci, leur scintillement rapide ralentit comme des cœurs battant leur dernier battement avant le repos diurne. La lune, maintenant basse sur l'horizon ouest, a perdu sa blancheur éclatante pour devenir un disque pâle, presque transparent, un souvenir lumineux sur le point de s'effacer. Son croissant projette encore une ombre, mais celle-ci est devenue diffuse, incertaine, comme si la pierre du pavé refusait déjà de lui obéir. Vous vous levez lentement, les articulations raides du froid nocturne, et vos pas vous portent vers l'est, là où le ciel s'illumine avec cette patience infinie propre aux levers de soleil médiévaux. Vous longez les murs des maisons dont la pierre commence à perdre son aspect spectral pour retrouver ses textures familières, la mousse humide dans les interstices, les traces de suie près des fenêtres, les rainures laissées par les outils des maçons des générations passées. Une porte s'ouvre sur votre gauche, et une jeune fille sort avec un panier vide à l'intérieur du bras. Elle se dirige vers le puits sans un mot, ses sabots de bois claquant doucement sur les pavés encore humides de rosée. Elle ne vous regarde pas ou peut-être vous perçoit-elle du coin de l'œil comme une ombre parmi les ombres, mais son pas ne change pas, habituée à croiser d'autres silhouettes matinales dans ces heures indécises entre nuit et jour. Au puits, elle soulève le couvercle de bois avec une facilité née de l'habitude, plonge le seau au bout de sa corde, et attend le bruit caractéristique de l'impact avec l'eau profonde. Ce son, un plouf sourd et humide, résonne dans le silence matinal comme une cloche miniature annonçant le début des travaux domestiques. Elle hisse le seau rempli, l'eau débordant légèrement sur ses mains rougies par le froid, puis repart vers sa maison d'où commence à s'échapper une fumée plus dense, signe que le feu prend maintenant vigueur. Vous poursuivez votre marche vers la place du marché, encore déserte à cette heure, mais déjà préparée pour l'agitation à venir. Les étals de bois sont vides, leurs planches luisant faiblement sous la rosée matinale, les crochets de fer destinés au quartier de viande pendent inutiles dans l'air calme. Pourtant, des signes subtils trahissent l'imminence du jour marchand. Ici, une botte d'herbes aromatiques déposée près d'un étal de maraîcher, là un cajot renversé attendant d'être rempli de légumes, plus loin une trace de roue fraîche dans la boue du chemin, laissée par le chariot d'un fermier arrivé aux premières lueurs. L'odeur de la place change progressivement, moins d'humidité stagnante, plus de terre fraîchement retournée apportée des jardins périphériques, de légumes arrachés avant l'aube,
de fleurs coupées pour parfumer les maisons des plus aisés. Vous vous arrêtez au centre de la place, là où convergent les principales ruelles de la ville, et vous observez ce moment suspendu où la nuit n'est pas tout à fait morte mais où le jour n'est pas encore né. Le ciel adopte maintenant une teinte orangée très pâle à l'horizon, comme une aube de coquillages posée sur le rebord du monde. Les toits de chaume et d'ardoise, noirs quelques instants plus tôt, commencent à se teinter de reflets cuivrés, chaque brin de paille, chaque ardoise humide capturant cette lumière naissante avec une précision presque sacrée. Une hirondelle sort soudain d'un trou dans le clocher de l'église et fend l'air d'un vol rapide et silencieux, ses ailes effleurant presque les tuiles les plus hautes avant de disparaître vers les champs encore plongés dans l'ombre. Son départ marque le début de l'activité aviaire bientôt, d'autres oiseaux répondront à son appel, mais pour l'instant, elle demeure seule messagère de la lumière à venir. Près de la fontaine centrale, dont l'eau commence à refléter le ciel rosé, un chat tigré s'étire longuement sur la margelle de pierre, profitant des derniers instants de fraîcheur avant que le soleil ne rende les pavés brûlants. Ses pattes s'étendent une à une dans une chorégraphie ancestrale de réveil, sa queue frémit légèrement, puis il saute à terre sans bruit et s'éloigne d'un pas nonchalant vers les écuries où les chevaux remuent déjà dans leur stalles, sentant eux aussi l'approche du jour. Vous quittez la place et descendez vers le quartier des bouchers, situé près de la rivière pour faciliter le nettoyage des abats et le refroidissement des viandes. L'odeur caractéristique du quartier sent séché, tripes lavées, cuir humide commence à se manifester, portée par la brise matinale qui descend des collines. Les portes des échoppes restent closes, mais par les interstices des planches mal jointes, vous percevez des mouvements à l'intérieur. Un couteau aiguisé sur la pierre, un tablier enfilé dans l'obscurité résiduelle, le raclement d'un bio préparé pour la découpe. Bientôt, les cris des premiers clients retentiront ici, les marchandages reprendront leur rythme quotidien. Mais pour l'instant, tout n'est que préparation silencieuse, rituel matinal accompli dans cette lumière incertaine qui n'appartient ni tout à fait à la nuit ni tout à fait au jour. Vous atteignez le pont de bois qui enjambe la rivière et vous arrêtez un instant au milieu de sa travée. L'eau, noire quelques heures plus tôt, commence à prendre une teinte gris-vert sous l'influence de la lumière montante. Vous distinguez maintenant les cailloux du fond là où le courant est peu profond, les branches immergées qui forment des abris pour les poissons, les remous créés par les pierres affleurantes. La rivière semble plus large à cette heure, comme si l'obscurité nocturne l'avait comprimée et que la lumière la faisait respirer à nouveau. Sur la berge opposée, un pêcheur solitaire installe déjà ses lignes, ses gestes lents et précis dans la pénombre résiduelle. Il ne lève pas les yeux vers vous, son attention est entièrement captivée par le fil qui glisse entre ses doigts, par le flotteur qui attend immobile la première touche du jour. Vous restez longtemps appuyé contre le parapet rugueux du pont, observant cette transformation progressive du monde autour de vous. Le froid de la nuit s'estompe lentement, remplacé par une fraîcheur humide plus supportable, presque agréable sur la peau. L'air devient plus dense, plus riche en parfums, moins d'humidité pure, plus de végétation éveillée, de terre réchauffée, de fumée domestique multipliée par les foyers qui s'allument un à un dans la ville. Vous entendez maintenant des sons qui n'existaient pas dans la nuit profonde. Le grattement d'une balayette sur un seuil, le bruit sourd d'un volet ouvert avec précaution, le murmure d'une conversation entre deux voisins se croisant dans une ruelle étroite, le tintement lointain d'une cloche d'église appelant les premiers fidèles à la prière de prime. Ces sons ne brisent pas le silence, ils le tissent, le transforment, le remplissent d'une texture nouvelle sans en détruire l'essence paisible. Le ciel à l'est devient maintenant franchement orangé, bordé d'un liseré doré là où l'astre solaire approche de l'horizon. Les nuages les plus élevés, quelques cirrus isolés traînant comme des plumes déchirées, s'enflamment soudain, leurs bords s'illuminant d'un feu intérieur qui semble venir de l'intérieur même du ciel. Ce spectacle dure à peine quelques minutes, mais il transforme radicalement l'atmosphère de la ville. Les ombres, jusqu'alors douces et diffuses, deviennent nettes et précises. Les couleurs, jusqu'ici ternes et indistinctes, retrouvent leur saturation naturelle. Même les odeurs semblent plus vives, plus définies dans cette lumière neuve qui pénètre progressivement chaque recoin de la cité médiévale. Vous quittez le pont et remontez vers le cœur de la ville, vos pas maintenant accompagnés par le craquement régulier des volets que l'on ouvre, le grincement des enseignes que l'on déplie, le murmure croissant des conversations matinales. Devant l'auberge principale, un garçon d'écurie sort avec une brassée de foin frais destinée aux chevaux des voyageurs qui repartiront après le premier repas.
Il vous frôle sans vous voir vraiment, son esprit déjà occupé par la liste des tâches qui l'attendent, nettoyer les stalles, remplir les abreuvoirs, préparer les selles pour les départs matinaux. À l'intérieur de l'auberge, par la porte entr'ouverte, vous apercevez la salle commune où quelques voyageurs attablés devant une soupe fumante rompent leur jeûne nocturne. Leurs visages sont fatigués mais apaisés. La nuit leur a offert le repos nécessaire pour affronter une nouvelle journée de voyage sur les routes poussiéreuses du royaume. L'un d'eux lève les yeux vers la fenêtre, sentant peut-être votre présence invisible, et son regard croise un instant le vôtre sans vous reconnaître. Comment pourrait-il reconnaître un simple passant nocturne dans cette lumière encore hésitante? Puis il retourne à sa soupe, soufflant doucement sur la surface fumante avant d'en avaler une cuillerée. Vous poursuivez votre chemin vers l'église paroissiale dont les portes s'ouvrent maintenant en grand, invitant les premiers fidèles à entrer pour l'office matinal. Le bedeau, un vieil homme au dos voûté par des décennies de service, allume les cierges près de l'autel avec une précision rituelle, chaque flamme jaillissant sous son souffle comme une petite résurrection dans l'obscurité sacrée. L'encens commence à parfumer l'air intérieur, cette odeur résineuse qui monte vers les voûtes comme une prière visible, et par les portes ouvertes, ce parfum sacré se mêle aux odeurs profanes de la rue, fumée de bois, pain frais, terre humide, créant une symphonie olfactive unique à ce moment précis de la journée. Sur le parvis, quelques femmes âgées s'assemblent déjà, leurs manteaux sombres contrastant avec le ciel maintenant clair à l'est. Elles échangent quelques mots à voix basse, non par respect uniquement, mais par habitude de ces heures matinales où les voix humaines semblent encore trop bruyantes pour le monde qui s'éveille doucement. Leurs visages ridés, marqués par des vies entières de labeur et de prière, reflètent dans leurs yeux cette même lumière naissante qui baigne maintenant les façades de pierre, une lumière qui ne juge pas, qui ne distingue pas entre riches et pauvres, entre saints et pécheurs, mais qui simplement, généreuse et inconditionnelle. Vous contournez l'église et pénétrez dans le cimetière où les tombes, si menaçantes dans l'obscurité nocturne, retrouvent maintenant leur aspect paisible de lieu de repos éternel. La rosée du matin perle sur les inscriptions gravées dans la pierre, les rendant momentanément plus lisibles avant que le soleil ne vienne tout assécher. Une femme agenouillée devant une tombe récente dépose une simple fleur des champs cueillis en chemin, pas un geste théâtral, pas une démonstration de chagrin, mais un rituel quotidien accompli avec une douceur qui transcende la douleur première. Elle ne pleure pas, elle respire simplement l'air matinal en présence de celui qu'elle a perdu, et cette présence silencieuse semble suffire à apaiser quelque chose en elle. Vous la contournez sans bruit, respectant cet instant d'intimité entre les vivants et les morts, et vous quittez le cimetière par la même petite porte vermoulue qui grince toujours sur ses gonds, mais dont le grincement semble aujourd'hui moins sinistre, plus familier, presque rassurant dans sa régularité. La rue principale s'anime maintenant progressivement. Un forgeron allume son feu en soufflant dans les braises avec un soufflet de cuir, les étincelles jaillissant vers le ciel encore pâle comme des lucioles inversées. Un tanneur transporte des pots humides vers ses cuves, leur odeur forte se répandant dans l'air avec une intensité qui n'apparaîtra plus aussi crue une fois le soleil haut. Un marchand de draps étale ses étoffes colorées sur l'étal de bois, chaque tissu déployé comme un petit lever de soleil miniature écarlate, bleu outremer, vert émeraude, jaune safran, offrant au regard émerveillé des premiers passants cette explosion de couleurs après les longues heures monochromes de la nuit. Vous marchez au milieu de cette lente renaissance urbaine, non plus comme un spectre nocturne mais comme une présence parmi d'autres, intégrée au rythme naissant de la journée. Vos sens, aiguisés par les heures d'obscurité, perçoivent maintenant chaque détail avec une acuité presque douloureuse, la texture rugueuse du pain que vous achetez à la première boulangerie ouverte, la chaleur résiduelle du four à travers le torchon qui enveloppe la miche, le goût du sel et du levain sur votre langue quand vous en détachez un petit morceau. Vous mangez lentement, debout dans l'encadrement d'une porte cochère, regardant la ville accomplir son rituel matinal sans hâte, sans précipitation, comme elle l'a fait pendant des siècles et comme elle le fera encore longtemps après que vous aurez quitté ces rues pavées. Le soleil apparaît enfin au-dessus de l'horizon, non pas d'un coup mais progressivement, d'abord une lueur aveuglante derrière les collines boisées, puis le bord supérieur de son disque embrasant les cimes des arbres les plus élevés, enfin sa pleine face dorée s'élevant majestueusement dans le ciel oriental. Les premiers rayons directs atteignent maintenant les toits occidentaux de la ville, transformant instantanément l'ardoise humide en miroir doré, faisant scintiller la rosée sur les toits de chaume comme des milliers de diamants éphémères.
La chaleur de ces rayons vous atteint enfin, pénétrant lentement vos vêtements, vos muscles raidis par le froid nocturne, votre peau qui semblait avoir oublié la sensation du soleil. Cette chaleur n'est pas encore forte, elle est douce, bienveillante, presque maternelle dans sa manière de vous envelopper progressivement. Vous fermez les yeux un instant pour mieux la sentir, cette lumière qui traverse vos paupières closes et colore votre vision intérieure d'un rouge orangé profond. Quand vous les rouvrez, le monde a changé, non pas radicalement, mais subtilement, comme si un voile invisible avait été retiré de devant vos yeux. Les couleurs sont plus vraies, les ombres plus définies, les distances plus perceptibles. La nuit n'est plus qu'un souvenir lointain, une parenthèse refermée, une respiration achevée. Et pourtant, quelque chose de cette nuit demeure en vous, son calme, sa profondeur, sa manière de ralentir le temps et d'aiguiser les sens. Vous continuez votre marche vers l'ouest de la ville, là où les remparts massifs commencent à projeter leurs ombres allongées sur les ruelles étroites. Les gardes de nuit descendent maintenant de leur ronde, leur visage marqué par la fatigue mais aussi par cette satisfaction tranquille de devoir accompli. Ils échangent quelques mots avec leurs remplaçants, des hommes plus jeunes au regard encore vif, partageant peut-être une observation insolite de la nuit, un bruit suspect près de la porte nord, le passage silencieux d'un renard dans les douves asséchées. Puis ils s'éloignent vers leurs maisons respectives, impatients de retrouver leur lit encore tiède où leur femme les attend peut-être, ou simplement de boire une chope de bière avant de s'abandonner au sommeil diurne. Vous atteignez la porte ouest de la ville, massive construction de chaînes renforcées de bandes de fer, et vous vous arrêtez un instant sous sa voûte protectrice. Dehors s'étend la campagne, champs labourés attendant les semailles, prés où pèsent déjà quelques vaches, routes poussiéreuses menant vers d'autres villages, d'autres villes, d'autres nuits à venir. Le soleil maintenant éclaire ce paysage d'une lumière franche et directe, sans les mystères de la lueur lunaire ni les ambiguïtés de l'aube. Tout est clair, visible, identifiable. Et pourtant, en vous retournant pour regarder la ville derrière vous, vous comprenez que la nuit ne disparaît jamais vraiment, elle se retire simplement, se cache dans les caves humides, sous les toits de chaume, dans les recoins d'ombre entre les maisons serrées, attendant patiemment que le soleil accomplisse sa course pour revenir envelopper à nouveau ses rues de son manteau silencieux. Vous posez une dernière fois la main sur la pierre froide du rempart, sentant sous vos doigts la rugosité familière, les marques du temps, la mémoire silencieuse de toutes les nuits passées ici depuis que ces pierres furent posées. Puis vous franchissez la porte, quittant la ville endormie pour la campagne éveillée, emportant avec vous non pas un souvenir précis mais une sensation, celle d'avoir traversé la nuit comme on traverse un rêve éveillé, d'avoir respiré le même air que les dormeurs et les veilleurs, d'avoir partagé avec eux ce temps suspendu entre deux jours, ce royaume secret où le temps ralentit et où les âmes se reposent dans l'obscurité bienveillante. La route devant vous s'étend à perte de vue, baignée de lumière matinale, mais dans votre cœur persiste la douceur de l'ombre, le murmure de la rivière nocturne, le souffle silencieux des maisons endormies, autant de traces indélébiles laissées par cette nuit médiévale que vous avez habitée pleinement, comme un hôte respectueux et attentif, comme un voyageur de passage dans le royaume éternel de l'obscurité bienveillante. Et tandis que vos pas vous éloignent des remparts, que le bruit de la ville s'estompe derrière vous, remplacé par le chant des oiseaux champêtres et le murmure du vent dans les blés naissants, vous savez que cette nuit vous accompagnera longtemps, non comme un souvenir figé, mais comme une présence intérieure, un rythme lent et profond inscrit désormais dans votre respiration même, dans la manière dont vous percevez le temps, l'espace, la lumière et l'ombre. Car avoir traversé ainsi une nuit entière dans une ville médiévale, c'est avoir touché du doigt l'essence même du temps humain, ce temps cyclique, respiratoire, fait d'alternance douce entre clarté et obscurité, activité et repos, présence et absence. Et dans ce toucher, dans cette immersion totale, quelque chose en vous s'est apaisé, a trouvé sa place dans le grand rythme du monde, s'est aligné avec cette pulsation millénaire qui bat depuis toujours dans le cœur des villes endormies sous les étoiles. La route poussiéreuse sous vos pieds conserve encore la fraîcheur de la nuit, chaque pas soulevant une fine poussière qui retombe lentement dans l'air immobile du matin. Mais quelque chose vous attire à nouveau vers la ville, non pas un bruit ni un appel, mais une intuition silencieuse, le sentiment que la nuit n'a pas encore tout révélé de ses mystères. Vous faites demi-tour sans hésitation, vos pas vous ramenant vers la porte ouest dont les gonds massifs grincent doucement sous la brise matinale. À l'intérieur des remparts,
la lumière du soleil levant commence à peindre les façades orientales d'or pâle, mais dans les ruelles étroites du quartier nord, l'obscurité nocturne persiste encore, accrochée au mur comme une brume récalcitrante. Vous pénétrez dans cette zone d'ombre résiduelle, où l'air demeure frais et humide, où les pavés luisent encore de rosée intacte, où le silence conserve une densité presque palpable. Ici, la nuit refuse de céder entièrement, elle se retire pas à pas, laissant derrière elle des poches d'obscurité intactes sous les porches profonds, dans les cours intérieures, sous les escaliers extérieurs de bois qui mènent aux étages supérieurs. Vous vous glissez dans l'une de ces cours, un espace clos entouré de maisons à colombages penchées les unes vers les autres comme pour partager un secret. Au centre, un puits de pierre grise exhale une fraîcheur souterraine qui contraste avec la chaleur naissante du soleil sur les toits. Sur le seuil d'une maison modeste, une couverture de laine grossière est étendue sur une corde tendue entre deux poteaux mis à sécher après avoir abrité des dormeurs pendant les heures froides. Elle conserve encore l'empreinte des corps qui s'y sont enveloppés, l'odeur douceâtre de la transpiration nocturne et de la fumée de foyer. Vous effleurez du bout des doigts cette laine encore humide de condensation nocturne, et sous cette texture rêche, vous sentez vibrer le souvenir des rêves qui s'y sont déposés pendant que la ville dormait. Une porte s'ouvre silencieusement au premier étage, et une femme d'âge mûr sort sur le balcon de bois branlant, une écuelle fumante à la main. Elle ne vous voit pas dans l'ombre de la cour, son regard se perd au-delà des toits, vers les collines dorées par le soleil matinal. Elle verse le contenu de l'écuelle, les restes du repas de la veille dans un baquet prévu à cet effet, puis reste un long moment appuyé contre la rambarde, les yeux clos, le visage offert à la première caresse chaude du soleil. Ce moment de grâce silencieuse, cette pause entre le monde intérieur de la maison obscure et le monde extérieur déjà éveillé, contient toute la beauté fragile de la transition nocturne. Puis elle se retourne, disparaît à l'intérieur, et la porte se referme avec un claquement sourd qui résonne dans la cour comme un point final à cette brève scène domestique. Vous quittez la cour par une arcade basse qui débouche sur une ruelle encore plongée dans l'ombre, là où le soleil ne parviendra pas avant plusieurs heures. L'air ici est différent, plus dense, plus ancien, chargé de l'odeur des pierres mouillées, du torchis séché au fil des siècles, du bois pourri des seuils usés par des générations de pas. Vous posez la main sur un mur latéral et sentez sous vos doigts l'humidité persistante, cette fraîcheur minérale qui ne quitte jamais certains recoins de la ville médiévale, même en plein été. Cette humidité a son propre rythme, sa propre temporalité, elle ignore le cycle jour-nuit pour suivre un tempo plus lent, plus profond, lié aux nappes phréatiques souterraines et aux pluies d'automne absorbées des mois auparavant. Vous poursuivez votre chemin vers le quartier des pêcheurs, situé près du fleuve qui traverse la ville du nord au sud. Bien que le jour soit maintenant bien installé sur les hauteurs, ici, dans les ruelles encaissées menant aux berges, une pénombre aquatique persiste, teintée de cette lumière verte et tremblotante propre aux lieux riverains. L'odeur de vases, d'algues pourrissantes et de poissons séchés imprègne les murs de torchis comme une signature olfactive indélébile. Sur le seuil d'une cabane de pêcheurs, un vieil homme raccommode tranquillement ses filets, ses doigts noueux exécutant des gestes appris dans l'enfance avec une précision automatique. Il lève à peine les yeux à votre passage, son monde se réduit à présent au rythme régulier de ses mains, au cliquetis sur des plombs de plomb qui s'entrechoquent, au murmure du fleuve tout proche qui berce son travail de son éternel ressac. Derrière lui, dans l'obscurité de la cabane, vous devinez la présence d'autres dormeurs, peut-être son petit-fils recroquevillé sous une couverture de chanvre, peut-être sa femme âgée dont la respiration sifflante trahit les rhumatismes accumulés au fil des hivers riverains. Ces derniers endormis de la ville prolongent encore la nuit dans leur lit clos, refusant de céder au jour qui gagne inexorablement du terrain rue après rue, maison après maison. Vous descendez vers les berges proprement dites, où les barques de pêcheurs sont amarrées le long d'un ponton rudimentaire de planches disjointes. L'eau du fleuve, trouble et puissante, reflète maintenant le ciel clair de l'aube, mais sous la surface, les ténèbres subsistent, ces profondeurs froides où jamais le soleil ne pénètre, où les poissons aveugles poursuivent leur existence silencieuse selon des rythmes ignorés des habitants de la surface. Un pêcheur solitaire, debout dans sa barque, lève les yeux vers vous un bref instant avant de reporter son attention sur ces lignes. Son visage buriné par le vent et le sel raconte des nuits entières passées sur l'eau, à guetter les poissons migrateurs qui ne montent qu'à la faveur de l'obscurité, à écouter le murmure du courant quand la ville entière dort,
à contempler les étoiles se reflétant à la surface de l'eau comme un second ciel inversé. Ces hommes connaissent une autre nuit, non pas celle des rues pavées et des maisons closes, mais celle liquide, mouvante, peuplée de bruits aquatiques et de présences invisibles sous la surface. Vous vous asseyez au bord du ponton, les pieds suspendus au-dessus de l'eau, et vous laissez votre regard se perdre dans le courant. Les dernières ombres nocturnes se dissolvent lentement dans votre conscience, remplacées par cette clarté matinale qui ne chasse pas complètement le souvenir de l'obscurité. Car la nuit médiévale ne se résume pas à l'absence de lumière, elle possède sa propre présence, sa propre texture, son propre langage fait de silences particuliers, de respirations synchronisées, de rêves partagés sous les toits de chaume. Même maintenant, alors que le soleil monte dans le ciel et que les rues s'emplissent peu à peu du vacarme diurne, cris des marchands installant leurs étals, martèlement du forgeron reprenant son ouvrage, aboiement des chiens libérés de leurs attaches, vous portez en vous cette nuit comme une empreinte indélébile. Vous vous levez et remontez vers le centre-ville, traversant maintenant des ruelles pleinement éclairées où les habitants vaquent à leurs occupations avec cette énergie renouvelée propre aux matins médiévaux. Mais votre perception a changé, vous voyez désormais dans chaque détail le souvenir de la nuit qui vient de s'achever. La rosée qui perle encore sur les toits de chaume raconte les heures froides avant l'aube. La fumée qui s'échappe des cheminées parle des feux rallumés après des heures d'attente silencieuse. Les visages marqués de fatigue des premiers travailleurs trahissent les rêves agités ou les veilles prolongées de la nuit écoulée. Même les pierres des ruelles portent en elles la mémoire de l'obscurité, cette fraîcheur résiduelle sous les porches, ces flaques d'ombre persistant dans les recoins, cette humidité qui ne s'évaporera qu'en milieu de journée. Vous atteignez la place centrale maintenant animée d'une activité croissante. Les étals se remplissent de marchandises colorées, les paysannes disposent leurs légumes avec soin sur des nattes de paille, les bouchers suspendent leurs quartiers de viande encore saignants sous des toiles protectrices. Le brouhaha des transactions commence à monter, ponctué par les rires des enfants déjà libérés de leurs obligations domestiques. Et pourtant, au cœur de cette agitation naissante, vous percevez encore les échos de la nuit dans le regard las du boulanger qui a travaillé depuis minuit devant son four, dans la démarche lente du meunier rentrant chez lui après avoir surveillé le moulin toute la nuit, dans le silence respectueux des premiers fidèles quittant l'église après l'office de prime, leurs visages illuminés par une paix intérieure née de la prière matinale. Vous vous arrêtez devant l'échoppe d'un chandelier, dont la devanture expose des dizaines de bougies de cire d'abeille et de chandelles de suif suspendues comme des fruits étranges. L'artisan, un homme au visage rond éclairé par la flamme d'un petit fourneau, fond actuellement de la cire dans un chaudron de cuivre. L'odeur douceâtre et animale de la cire chaude se mêle à celle plus âcre du suif en fusion, créant un parfum complexe qui évoque immédiatement les longues veillées nocturnes. Chaque bougie fabriquée ici contient en puissance une portion de nuit à venir, 1 heure, 2 heures, parfois toute une veillée d'hiver à éclairer d'une lueur tremblotante. Vous observez ses mains verser délicatement la cire liquide dans des moules de terre cuite, geste répété des centaines de fois chaque jour, et vous comprenez que cet homme, plus que tout autre artisan de la ville, dialogue quotidiennement avec l'obscurité. Il ne la combat pas, il la domestique, la transforme, lui donne une forme et une durée mesurables. Ces bougies sont des promesses de lumière dans les ténèbres à venir, des compagnes silencieuses pour les veilleurs, les malades, les amoureux, les insomniaques. L'artisan lève les yeux vers vous, perçoit peut-être dans votre regard cette familiarité avec la nuit, et vous offre un sourire discret avant de retourner à son ouvrage. Vous poursuivez votre chemin vers le quartier des nobles, là où les maisons de pierre taillée s'élèvent plus haut que les demeures populaires, où les ruelles sont pavées avec plus de soin, où l'air sent moins la fumée de bois ordinaire et plus le parfum subtil des herbes aromatiques brûlées dans les cheminées seigneuriales. Même ici, la nuit possédait ses propres règles, ses propres rythmes. Dans les chambres hautes aux fenêtres étroites, les seigneurs et leurs dames dormaient sous des baldaquins de velours épais, protégés du froid par des édredons rembourrés de plumes d'oie. Leur nuit était moins peuplée de bruits domestiques, plus silencieuse, plus isolée et peut-être pour cela plus propice aux rêveries mélancoliques, aux insomnies peuplées de soucis politiques et de calculs stratégiques. Vous vous arrêtez devant le portail monumental d'un hôtel particulier, ses ferrures ouvragées représentant des scènes de chasse à peine visibles sous la patine du temps. Derrière ces murs épais, la nuit prenait une autre dimension, non plus celle du commun des mortels partageant l'obscurité avec ses voisins, mais une nuit privée, domestiquée,
éclairés par des chandelles de cire d'abeille parfumée, réchauffés par des brassereaux de bronze, peuplés de serviteurs discrets circulant sans bruit dans les couloirs d'allées pour alimenter les feux ou apporter des boissons chaudes aux maîtres incapables de trouver le sommeil. Et pourtant, même ici, la nuit gardait son mystère fondamental. Aucune richesse ne pouvait acheter le sommeil perdu, aucune lumière ne pouvait dissiper entièrement les peurs nocturnes qui visitaient également les chambres seigneuriales, peur des complots, des trahisons, des maladies soudaines, de la mort silencieuse venant cueillir même les plus puissants dans leur lit. Vous posez la main sur le portail de fer froid, sentant sous vos doigts le relief des motifs martelés par un artisan oublié, et vous imaginez les nuits passées derrière ces murs, les veilles d'armes avant une bataille, les couches difficiles des épouses enceintes, les prières murmurées dans l'obscurité par des vieillards sentant approcher leur dernière heure, les conversations secrètes entre amants se glissant dans les chambres par des passages dérobés. La nuit unissait tous les habitants de la ville dans une même vulnérabilité fondamentale, abolissant temporairement les hiérarchies du jour pour rappeler à chacun sa condition mortelle, son appartenance à ce cycle éternel de veille et de sommeil, de lumière et d'ombre. Vous quittez le quartier noble et redescendez vers les faubourgs, là où les maisons se font plus modestes, les ruelles plus irrégulières, les jardins potagers plus envahissants. Ici vivent les journaliers, les manouvriers, les ouvriers agricoles venus de la campagne environnante. Leurs nuits sont différentes encore, moins protégées par des murs épais, plus exposées aux intempéries, au bruit de la rue, aux animaux errants. Dans ces cabanes de torchis et de chaumes, toute une famille partage souvent une même pièce, un même lit clos où les corps se serrent les uns contre les autres pour conserver la chaleur. La nuit ici n'est pas un temps de solitude méditative mais un temps de promiscuité partagée, de respiration mêlée, de chuchotements étouffés sous les couvertures, de rêves entremêlés dans l'obscurité compacte. Vous passez devant une maison dont la porte reste entr'ouverte malgré l'heure matinale, et vous apercevez à l'intérieur l'agencement minimaliste de l'existence populaire. Un foyer central creusé dans le sol de terre battue, un banc de bois usé par des générations de fesses, des paillasses alignées le long des murs comme autant de cocons attendant le prochain sommeil. Sur l'une de ces paillasses, un vieil homme reste allongé, les yeux grands ouverts fixant le plafond de roseaux tressés. Il ne dort plus, il ne s'est pas encore levé. Il occupe cet espace indécis entre la nuit et le jour, ce moment suspendu où le corps repose encore mais l'esprit vagabonde déjà parmi les souvenirs et les anticipations. Son regard ne voit pas le plafond de roseaux, il voit des scènes d'un passé lointain, peut-être son premier amour sous un pommier en fleurs, peut-être la bataille où il perdit son frère, peut-être simplement le visage de sa mère penché sur son berceau il y a 70 ans. Ces moments de veille matinale, dans l'immobilité du corps et la liberté de l'esprit, contiennent parfois toute une vie condensée en quelques minutes de lucidité parfaite. Vous fermez doucement la porte entr'ouverte pour préserver son intimité, et vous poursuivez votre chemin vers les remparts, là où la ville rencontre à nouveau la campagne. Le soleil maintenant haut dans le ciel commence à réchauffer sérieusement les pierres des murailles, et vous sentez cette chaleur nouvelle sur votre nuque comme une main bienveillante. Mais en levant les yeux vers les créneaux, vous apercevez encore, dans les recoins les plus ombragés, des plaques de mousse humide qui n'ont pas connu la lumière directe depuis des semaines, ces petites poches d'éternelle nuit végétale qui persistent même au cœur du jour le plus radieux. Vous posez la main sur l'une de ces plaques de mousse, et sous vos doigts, la fraîcheur persistante vous reconnecte instantanément à l'expérience nocturne que vous venez de traverser. Cette mousse est un témoin silencieux de toutes les nuits passées ici depuis que ces remparts furent érigés. Elle a absorbé la rosée de milliers d'aubes, la pluie de centaines d'orages nocturnes, le givre de dizaines d'hivers. Elle contient en elle la mémoire sensorielle de l'obscurité, cette fraîcheur minérale qui défie le temps linéaire pour instaurer son propre rythme, plus lent, plus profond. Vous vous asseyez au pied du rempart, adossé à la pierre qui commence à emmagasiner la chaleur solaire, et vous fermez les yeux. Derrière vos paupières closes, l'obscurité revient, non pas l'obscurité extérieure désormais dissipée, mais celle intérieure, universelle, qui nous accompagne même en plein jour. Et dans cette obscurité volontaire, vous revivez par la mémoire les heures nocturnes traversées, le crépuscule descendant en voile de soie sur les toits, les premières étoiles perçant le ciel indigo, les ruelles se vidant progressivement de leurs habitants diurnes, les lueurs vacillantes des chandelles derrière les volets clos, les bruits nocturnes remplaçant les bruits du jour, grattements de souris,
ululement de chouettes, soupirs de dormeurs, craquements de poutres refroidissant dans l'air nocturne. Vous vous souvenez de la texture de l'obscurité elle-même, tantôt dense et veloutée dans les ruelles étroites, tantôt légère et étoilée sur les places dégagées, tantôt humide et glaciale près de la rivière, tantôt tiède et protectrice sous les porches profonds. Chaque quartier de la ville possédait sa propre nuit, chaque saison apportait ses variations, les nuits courtes et tièdes de l'été où l'on dormait dehors sur les toits plats, les nuits longues et glaciales de l'hiver où l'on se terrait près du foyer en priant pour que le bois dure jusqu'à l'aube, les nuits d'orage où la pluie tambourinait sur les toits de chaume et où les éclairs illuminaient fugacement les rues désertes comme un théâtre éphémère. Et par-dessus tout, vous vous souvenez du silence, non pas un silence absolu, mais un silence habité, respirant, fait de 1000 petits bruits qui ne rompaient pas le calme mais l'enrichissaient, le tissaient comme une étoffe sonore douce et continue. Ce silence nocturne possédait une qualité particulière, une densité qui permettait aux pensées de se dérouler sans heurts, aux rêveries de s'étirer sans limite, aux âmes de se reposer dans une paix profonde et ancestrale. Vous rouvrez les yeux sur le jour désormais triomphant, les rues pleines d'activité, le ciel bleu clair traversé par quelques nuages cotonneux. La nuit n'est plus qu'un souvenir, une empreinte dans votre chair et votre esprit. Mais vous savez maintenant que cette nuit vous accompagnera toujours, non comme une absence, mais comme une présence intérieure, un refuge secret où retourner quand le vacarme du monde moderne deviendra trop assourdissant. Car avoir traversé ainsi une nuit entière dans une ville médiévale, c'est avoir touché du doigt l'essence même du repos humain, cette capacité à s'abandonner à l'obscurité sans crainte, à se laisser bercer par le rythme millénaire des ténèbres bienveillantes, à trouver dans l'absence de lumière non pas une menace mais une douceur infinie. Et tandis que vos paupières deviennent à nouveau lourdes sous l'effet de cette veille prolongée, tandis que votre respiration ralentit pour s'aligner sur le rythme lent de la ville qui vit désormais sans vous, vous savez que vous pourrez toujours, en fermant les yeux, retrouver cette nuit, ces odeurs de bois fumé et de terre humide, ces sons de pas feutrés et de souffles endormis, ces textures de pierre froide et de laine rêche, sa lumière d'étoiles lointaines et de lueurs vacillantes derrière les volets clos. Cette nuit est désormais vôtre, inscrite en vous comme une mémoire cellulaire, un havre de paix intemporelle où revenir chaque fois que le besoin de silence et d'obscurité bienveillante se fera sentir. Et dans ce don de la nuit médiévale, ce cadeau de calme absolu et de présence silencieuse, vous trouvez enfin le repos que votre âme cherchait sans le savoir, ce sommeil profond et sans rêve qui ressemble à un retour à la source même du temps, à l'instant paisible avant la création de la lumière, à l'éternité douce et silencieuse qui précède et suit chaque jour de notre existence éphémère. Vos yeux se ferment lentement, naturellement, sans effort, et vous glissez vers cet état intermédiaire où les frontières entre veille et sommeil, entre passé et présent, entre vous et la nuit elle-même deviennent perméables, fluides, infiniment douces. La ville continue de vivre autour de vous, marchands criant leur prix, enfants riant dans les ruelles, forgerons martelant le fer incandescent, mais ces sons ne vous atteignent plus qu'assourdis, filtrés par la membrane délicate du sommeil naissant. Vous respirez au rythme lent des pierres qui refroidissent, des étoiles qui persistent invisibles derrière la lumière du jour, des dormeurs qui peuplent encore les chambres closes malgré leur matinale avancée. Et dans cette respiration partagée avec la ville entière, vous trouvez enfin l'unité parfaite avec le monde nocturne que vous avez habité pleinement, l'harmonie silencieuse avec ce cycle éternel de lumière et d'ombre qui berce l'humanité depuis ses origines les plus lointaines. Le soleil monte toujours plus haut dans le ciel, la chaleur enveloppe progressivement chaque recoin de la cité médiévale, les ombres raccourcissent jusqu'à disparaître presque complètement sous le zénith, mais en vous, la nuit demeure, intacte dans son essence, généreuse dans son silence, profonde dans son mystère, offrant enfin à votre esprit fatigué ce repos absolu qu'aucune lumière du jour ne pourrait jamais procurer. Le sommeil vous enveloppe maintenant comme un linceul de laine douce, chaque respiration plus lente que la précédente, chaque battement de cœur plus profond, plus ancré dans la terre battue sous votre dos. Le soleil continue sa course impassible au-dessus des toits, ses rayons dorés caressant votre visage sans parvenir à troubler ce repos profond qui vous habite désormais. Autour de vous, la ville médiévale poursuit son existence diurne, les roues des charrettes grincent sur les pavés inégaux, les marchands interpellent les passants d'une voix rauque, les forgerons martèlent le fer incandescent dans un rythme régulier et métallique. Mais ces sons ne sont plus pour vous que des vagues lointaines venant lécher les rivages de votre conscience endormie, sans jamais la submerger.
Vous flottez dans cet espace intermédiaire où le temps lui-même semble s'être dissous, où passé et présent fusionnent dans une éternité paisible faite de souvenirs nocturnes et de sensations résiduelles. La fraîcheur de la pierre sous votre nuque, l'odeur de terre humide et de mousse persistant dans l'air malgré la chaleur montante, le murmure assourdi de la rivière au loin, tous ces éléments se transforment progressivement en paysage onirique, en décor mouvant d'un rêve sans image précise mais saturé de sensations pures. Vous ne rêvez pas d'événements ou de personnages, vous rêvez de textures, de température, de lumière diffuse, la rugosité du torchis sous vos doigts, la douceur de la laine rêche contre votre joue, la clarté argentée de la lune filtrant à travers les interstices d'un volet mal fermé. Ce rêve sensoriel est plus ancien que le langage, plus fondamental que la pensée organisée, il vous reconnecte à cette manière première de percevoir le monde, celle des tout premiers humains blottis dans l'obscurité protectrice des cavernes, écoutant le souffle de la nuit sans crainte, simplement présent dans le flux immuable des ténèbres bienveillantes. Votre respiration ralentit encore, s'harmonisant avec le rythme millénaire de la Terre elle-même, cette pulsation souterraine imperceptible aux oreilles diurnes mais audible dans le silence nocturne par ceux qui savent écouter. Vous devenez pierre parmi les pierres du rempart, ombre parmi les ombres des ruelles, souffle parmi les souffles des dormeurs encore enfouis sous leur couverture de laine. La frontière entre votre corps et le monde extérieur se dissout doucement, comme du sel dans l'eau claire, laissant place à une unité parfaite avec l'environnement nocturne que vous avez traversé. Même endormi, vous continuez à habiter cette nuit médiévale, non plus par la perception éveillée mais par l'incorporation totale, chaque cellule de votre être ayant absorbé l'essence même de l'obscurité bienveillante, chaque fibre nerveuse vibrant encore au souvenir des étoiles scintillantes et des lueurs vacillantes derrière les volets clos. Le temps s'étire à l'infini dans ce sommeil profond, une minute pourrait être une heure pourrait être un siècle. Les générations d'habitants médiévaux qui ont dormi avant vous dans ces mêmes rues semblent vous accompagner dans ce repos partagé, leur respiration synchronisée avec la vôtre à travers les siècles, leurs rêves entremêlés aux vôtres dans l'obscurité universelle qui ignore les frontières du temps linéaire. Vous respirez avec eux, vous dormez avec eux, vous reposez avec eux dans cette paix nocturne qui transcende les époques et les civilisations. Une brise légère descend des collines environnantes, apportant avec elle le parfum des champs labourés et des herbes sauvages en fleurs. Cette brise effleure votre visage endormi comme une caresse maternelle, soulevant à peine les mèches de cheveux collées à votre front par la rosée nocturne séchée. Elle murmure à votre oreille des secrets anciens, comment la nuit n'est jamais vraiment absente, même en plein jour, comment elle se cache dans les caves humides, sous les lits clos, dans le cœur des puits profonds, comment elle attend patiemment chaque soir pour reprendre possession de la ville, enveloppant à nouveau les toits de chaume et les ruelles pavées de son manteau silencieux. Cette brise vous transmet aussi la sagesse des nuits médiévales, cette acceptation paisible de l'obscurité comme partie intégrante du cycle vital, cette confiance dans le retour inévitable de la lumière après les heures les plus sombres, cette compréhension intuitive que le repos nocturne n'est pas une perte de temps mais une régénération essentielle de l'âme et du corps. Vous absorbez ces enseignements non par des mots mais par une osmose silencieuse avec l'air même qui vous entoure, avec la terre qui vous soutient, avec l'obscurité qui persiste en vous malgré la lumière du jour triomphant. Vos paupières restent closes, protégeant votre esprit du vacarme diurne, préservant cet espace intérieur où la nuit continue de régner dans toute sa splendeur silencieuse. À l'intérieur de vos paupières closes, l'obscurité n'est pas vide, elle est peuplée de lueurs résiduelles, éclats dorés de la lune reflétés sur l'eau de la rivière, scintillements d'étoiles lointaines, lueurs tremblotantes de chandelles vacillant derrière des volets de bois. Ces lumières intérieures dansent lentement dans le théâtre de votre conscience endormie, créant un spectacle muet et hypnotique qui vous berce vers des profondeurs encore plus grandes de repos. Votre corps tout entier se détend maintenant, chaque muscle relâchant sa tension accumulée, chaque articulation s'abandonnant à la gravité bienveillante de la terre. Vos mains, posées paumes ouvertes sur le sol de terre battue, absorbent la fraîcheur résiduelle de la nuit comme des racines absorbent l'eau nourricière. Vos pieds, chaussés de cuir usé, sentent à travers la semelle la texture inégale des pierres et de la terre, chaque aspérité devenant une caresse plutôt qu'une gêne. Même votre souffle devient silencieux, presque imperceptible, comme celui des dormeurs profonds qui semblent avoir oublié jusqu'à l'acte même de respirer dans leur abandon total au repos. Et dans cet abandon absolu, vous trouvez enfin ce que vous cherchiez sans le savoir.
non pas une connaissance intellectuelle sur la nuit médiévale, mais une expérience directe, corporelle, spirituelle de son essence même. Vous avez traversé la nuit non comme un spectateur extérieur mais comme un participant silencieux, un hôte respectueux de ses mystères, un compagnon de route pour les étoiles et les ombres. Et cette traversée vous a transformé, quelque chose en vous a été apaisé, aligné, reconnecté au rythme fondamental du monde, ce balancement éternel entre lumière et obscurité, activité et repos, présence et absence. Le soleil atteint maintenant son zénith, projetant des ombres minimales sous les pieds des passants pressés. La chaleur devient intense sur les pierres des ruelles, forçant les chats à chercher refuge sous les charrettes stationnées et les chiens à allaiter à l'ombre des porches. Mais vous, adossé au rempart nord où l'ombre persiste encore, vous demeurez dans votre bulle de fraîcheur nocturne, protégé par l'épaisseur des pierres anciennes et par cette couche invisible de calme que vous avez tissée autour de vous pendant votre veille silencieuse. Un enfant passe près de vous, pieds nus sur les pavés tièdes, portant un seau d'eau puisé à la fontaine centrale. Il s'arrête un instant à votre hauteur, penche la tête pour vous observer, votre poitrine se soulevant imperceptiblement, votre visage détendu dans le sommeil, vos mains abandonnées comme des offrandes à la terre. Il ne vous réveille pas, il comprend instinctivement que certains sommeils sont sacrés, qu'ils ne doivent pas être troublés par les nécessités du jour. Il repart sur la pointe des pieds, son seau oscillant au rythme de ses pas légers, laissant derrière lui quelques gouttes d'eau qui dessinent de petites taches sombres sur la pierre chaude, offrande minuscule à votre repos silencieux. L'après-midi avance lentement, marqué par les cloches de nonnes qui résonnent depuis le clocher de l'église paroissiale, appelant les fidèles à la prière de milieu d'après-midi. Ce son grave et vibrant traverse la ville endormie dans la chaleur estivale, pénètre les maisons closes où les habitants cherchent refuge du soleil brûlant, atteint même votre conscience endormie comme un lointain écho venu d'un autre monde. Mais au lieu de vous éveiller, cette cloche vous berce plus profondément encore dans le sommeil, son rythme lent et régulier s'harmonisant avec les battements de votre cœur apaisé. Vous rêvez maintenant de cloches, non pas du son qu'elles produisent, mais de leur vibration même, de cette onde sonore qui parcourt l'air comme une caresse invisible, touchant chaque pierre, chaque toit, chaque dormeur sans jamais se briser ni s'épuiser. Cette vibration devient le fil conducteur de votre rêve, le rythme sous-jacent qui maintient l'unité de votre être dispersé dans le sommeil profond. Et à travers cette vibration, vous percevez l'unité secrète de la ville médiévale, cette harmonie silencieuse reliant les pierres aux hommes, les hommes aux bêtes, les bêtes aux étoiles, toute vibration dans la grande symphonie cosmique qui joue sans interruption depuis la création du monde. Votre sommeil n'est plus personnel, il devient cosmique, universel, participant à ce grand repos qui suit nécessairement toute activité, à cette nuit qui succède inévitablement à toujours. Vous dormez avec la terre entière, avec toutes les créatures nocturnes, avec tous les dormeurs des âges passés et futurs, dans une communion silencieuse qui transcende les limites du corps et du temps. Et dans ce sommeil cosmique, vous trouvez enfin la paix que recherchent tous les voyageurs épuisés, cette certitude tranquille que l'obscurité n'est pas une menace mais un berceau, que le silence n'est pas un vide mais une plénitude, que le repos n'est pas une perte mais un gain essentiel pour l'âme humaine. Vos lèvres esquissent un sourire presque imperceptible dans le sommeil, sourire de reconnaissance, de gratitude envers cette nuit médiévale qui vous a accueilli sans jugement, qui vous a offert son calme absolu et sa profondeur infinie. Sourire de ceux qui ont trouvé ce qu'ils ne savaient pas chercher, le chemin du retour vers soi-même à travers l'obscurité bienveillante des ruelles endormies sous les étoiles éternelles. Le sourire persiste sur vos lèvres tandis que le soleil entame sa descente vers l'horizon ouest, traçant à nouveau ce chemin inverse que vous avez suivi en sens contraire pendant votre longue veille nocturne. L'après-midi cède doucement la place au soir, et avec lui revient cette lumière oblique qui allonge les ombres, adoucit les contours, prépare silencieusement le retour de la nuit. Vous sentez ce changement sans ouvrir les yeux, dans la fraîcheur progressive de l'air sur votre peau, dans le ralentissement imperceptible des bruits diurnes, dans cette qualité particulière du silence qui commence à se déposer à nouveau sur les toits comme une poussière d'or et d'ombre mêlée. Votre sommeil s'allège progressivement, non pas vers l'éveil complet mais vers cet état intermédiaire où l'on flotte entre deux mondes, le monde des rêves sensoriels et le monde des perceptions réelles, sans frontière nette entre l'un et l'autre. Vous respirez maintenant au rythme de la ville qui se prépare à dormir. Les volets qui se ferment un à un avec des claquements sourds, les cheminées qui s'allument à nouveau dans les foyers refroidis,
les conversations du soir qui s'élèvent doucement derrière les murs de torchis. Ce rythme vous est devenu familier, intime, il bat maintenant dans votre propre poitrine comme un second cœur, synchronisé avec le pouls millénaire de l'obscurité bienveillante. Vous ouvrez lentement les paupières, non par nécessité mais par consentement, acceptant de revenir au monde visible sans pour autant quitter tout à fait celui de l'ombre intérieure que vous portez désormais en vous. Le ciel à l'ouest flamboie de pourpre et d'orange, les nuages les plus hauts s'enflamment comme des braises volantes, et dans cette lumière du crépuscule, les pierres de la ville reprennent les teintes dorées qu'elles arboraient quand vous avez commencé votre veille, plusieurs vies plus tôt semble-t-il. Vous vous levez sans effort, les membres détendus par ce repos profond, l'esprit lavé de toute agitation moderne. Vos pas vous portent naturellement vers le centre de la ville, là où les ruelles convergent comme les veines d'une feuille vers sa nervure centrale. Les habitants que vous croisez maintenant ont le regard apaisé de ceux qui ont accompli leur journée. Leurs gestes sont plus lents, leurs voix plus basses, leurs silhouettes déjà prêtes à se fondre dans l'obscurité naissante. Une femme rentre des champs avec son panier de légumes, son visage ridé par le soleil et les années sourit fugacement à votre passage. Non pas un sourire de reconnaissance, mais celui offert à toute présence paisible dans ce moment suspendu entre jour et nuit. Un enfant court vers sa maison, appelé par la voix de sa mère depuis le seuil illuminé, ses pieds nus soulevant de petites poussières dorées dans la lumière rasante. Vous atteignez la place centrale maintenant désertée des marchands, ses pavés encore tièdes conservant la mémoire de l'agitation diurne. La fontaine murmure son éternel secret à l'oreille de la nuit qui approche, et vous vous asseyez sur son rebord de pierre, exactement là où vous vous étiez assis des heures auparavant, où était-ce la veille. Le temps a perdu son arête tranchante pour devenir fluide, circulaire, respiratoire. Vous levez les yeux vers le ciel qui vire maintenant au bleu profond de l'indigo, et vous apercevez les premières étoiles, Vénus d'abord, solitaire et éclatante à l'ouest, puis progressivement d'autres points lumineux qui percent le voile sombre comme des aiguilles d'argent traversant un tissu de velours. La lune, fine faucille argentée, se lève à l'est avec cette discrétion propre aux reines qui n'ont pas besoin d'annoncer leur arrivée. Et dans ce spectacle céleste qui se déploie au-dessus de vous, vous comprenez soudain que la nuit que vous avez traversée n'était pas une exception, pas un événement unique à jamais perdu. Elle revient chaque soir, fidèle et inchangée dans son essence, offerte à tous ceux qui savent ralentir, écouter, s'abandonner à son rythme ancestral. Cette nuit médiévale n'appartient pas au passé, elle vit encore dans chaque crépuscule, dans chaque souffle de vent nocturne, dans chaque silence habité entre deux respirations endormies. Elle vous attend chaque soir, prête à vous accueillir de nouveau dans son royaume de calme absolu, à vous offrir ce même repos profond qui régénère l'âme fatiguée par les lumières trop vives et les bruits trop stridents du monde moderne. Vous fermez à nouveau les yeux, non pour dormir cette fois, mais pour porter en vous cette certitude tranquille. Où que vous soyez, quand la nuit tombera, vous pourrez retrouver ce même état de paix intérieure, cette même fusion avec l'obscurité bienveillante qui berce l'humanité depuis ses origines. Et lorsque vous rouvrirez les paupières, vous saurez que ce voyage nocturne ne s'achève jamais vraiment, il se poursuit en vous, rythme silencieux sous le tumulte diurne, refuge secret dans lequel revenir chaque fois que l'âme a soif de calme. La première chouette pousse son cri mélancolique depuis le clocher de l'église, et ce son ne vous fait pas sursauter, il vous accueille, comme une main tendue dans l'obscurité familière. Vous respirez profondément l'air nocturne chargé de fumée de bois et de rosée naissante, et vous savez que vous êtes enfin rentré non pas dans un lieu géographique, mais dans cet espace intérieur de paix que la nuit médiévale vous a offert comme un cadeau éternel. Si cette traversée nocturne a trouvé un écho en vous, si vous souhaitez revisiter ces ruelles endormies sous les étoiles éternelles, sachez que d'autres nuits vous attendent silencieuses, profondes, infiniment accueillantes sur Archivo Sonolento, où chaque crépuscule ouvre la porte d'un nouveau voyage vers le repos absolu. Fermez les yeux, respirez, et laissez la nuit vous envelopper à nouveau.